Doutór Sérgio Lobo hateten COVID-19 ne'e eziste duni iha Timor-Leste. Doutór Sérgio Lobo ne'ebé sai mós pasiente COVID fó nia sasin katak COVID-19 ne'e eziste duni ona iha Timor-Leste. Sérgio Lobo hato'o deklarasaun ne'e relasiona ho deklarasaun sidadaun balun ne'ebé la fiar ezisténsia COVID iha Timor-Leste. Médiku seniór ne'e hateten krítika polítika governu kona-ba COVID-19 nu'udar liberdade públiku, maibé ko'alia kona-ba COVID la iha ne'e bele hakanek ema ne'ebé moras no mate tanba COVID-19. Ita hakarak kritika kebijakan governu nian ka, ou polítika governu nian kona-ba COVID ne'e, ne'e ita-nia liberdade, ita bele ko'alia tun ko'alia sa'e. Maibé ita kuandu ko'alia dehan katak COVID ne'e la iha, ne'e ita hakanek ema sira ne'ebé moras COVID ne'e, ita hakanek ema sira mate tan kona COVID ne'e, ita la hatudu ita-nia sensibilidade ba sira-nia terus, hanesan liuliu sira-nia família. Ita haree katak hahú foufoun ne'e ne'e, até ema mate mós ema labele bá, ema moras mós balu loke bá hein família tanba sira ta'uk COVID. Ne'e favór ida, sé de'it, atu be ema boot fali ka, ema ki'ik fali ka, labele dehan katak COVID ne'e la iha. COVID ne'e iha, iha. Mungkin penanganan mak ladún loos, la tuir sira-nia hakarak, ne'e ne'e oin seluk. Maibé COVID ne'e iha, ita hotu-hotu tenke hatene. Doutór ne'e husu ba ema hotu ne'ebé mak hetan sintomas ba COVID-19, tenke hakat ba iha fasilidade saúde, hodi hetan atendimentu husi profisionál saúde sira. I aproveita oportunidade ba husu maluk sira ne'ebé me'ar uitoan de'it ka narsá de'it ne'e ne'e, langsung bá tes kedas. Lalika ta'uk ida. Lalika bá ta'uk ida tanba iha to'o tempu ida husi jejala ida ringan husi me'ar de'it, to'o iis boot to'o ita mate ne'e ne'e, dala ruma bele han oras de'it. Ne'ebé kuandu iha jejala mínimu, sente katak me'ar uitoan, iis-manas uitoan, di'ak liu bá tes tiha. Bá tes tiha, kuandu nia pozitivu duni, nia CT ne'e ki'ik, nia hetan penanganan kedas. Ne'ebé dala ruma antes tama ba faze aguda ne'e ne'e, i profisionál sira bele narsá kedas, bele menangani kedas. Tanba be, kuandu to'o ona faze aguda ne'e ne'e, ita bele iha uma, ita iha uma la halo buat ida. Bele doutór di'ak to'o ne'ebé mós, la halo buat ida. Ne'e presiza ekipa médika ida kompletu, balu mai hatama tubu ne'e hahoras, balu halo resusitasaun, balu narsá sira-ne'e ne'e. To'o oras ne'e, Timor-Leste rejista kazu kumulativu konfirmadu 18.000, rekuperadu 15.000, kazu ativu 2.000 resin, no kazu óbitu kuaze 100. Efigénia Babo, Lamberto da Silva, GMN. Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami.